Olğanına 20 yıl tolacaq bu sene. Bayağı bir müddettir. Bu insannıñ ğayeleri 20 yıl keçken soñra da, yani onıñ vefat olğanına 20 yıl keçken soñra da yaşaylarmı, aktuallermi bu, bu ğayeler bugün? Ömür yaşayış körsete ki, 20 yıl vaqıt keçti ve milliy areketimizniñ on yıllar devamındaki esas talapları ömürge keçmedi. Yani, yol Vetanğa açılğan kibik oldı, halqnıñ bir qısımı Vetanğa qayttı, bir qısımı daa sürgünlikte qaldı. Milliy areketniñ esas talapları ne edi? Milletniñ Vetana qaytıp kelip, aq-uquqlarını tiklemek, devletçiligimizi ğayırdan qurmaq. Bu talaplar bugünde-bugün ömürge keçmedi. Aktualmi bu talaplar? Ebet, aktual. Eger uquqiy, siyasiy meselelerimiz çezilmese, biz 20 yıldan soñ svet, suv ve ilâhre meselelerini ep köterecemiz. Bizim meselemiz, halq meselesi. Onıñ içün siyasiy Devlet bizim meseleni siyasiy taraftan çezmek kerek. Doğru aytıp keçtiñiz, rahmetli bizler öz vaqtında Yuriy Bekiroviç dep añay edik onı, çünki o bizge em dost, em fikirdaş, em de oca edi o vaqıttaki yaş nesillerge. Mana 20 yıl keçti ki, rahmetli Yuriy Bekiroviçniñ aytqanları bugün aktual. Biz eger bir-birimizden Darğın olsaq, eger milliy ğayemizniñ etrafında, şahıslar, teşkilâtlar etrafında degil de, milliy ğayemizniñ etrafında, milliy areketimizniñ özüniñ printsipleri ve usullarını esasqa alıp, eger birleşmesek, bizi ep parçalaycaqlar ve parçalaycaqlar. Bugünki yaşayış onı körsete. Ebet, 20 yıl keçti. Biz adet üzre doğulğan kününe de, rahmetli olğan kününe de barıp, Dualar keçirip añamız. Amma bıyıl milliy areket vekilleri böyle bir teşebbüsten çıqtılar, öldürilgeninden de 20 yıl tolğanına, babası rahmetli Bekir ağa 30 yıl olacaq mayıs ayında keçingenine bazı bir tedbirler közde tuttılar ve biz bu yılnı işte rahmetli Yuriy Bekiroviçke bağışlap, bazı bir yapacaq areketlerimiz bar, olarnı niyette tutamız. Misal içün, çoq areketlerniñ içinde böyle bir teklif bar. Halqımız, ebet, çoqusı bilmeyler, rahmetli, mına, bugünde-bugün KİPU dep adlandırılğan universitet açılması içün rahmetli pek büyük bir isse qoşqan edi. Onıñ içün Arqadaşlar bile tekliften çıqtılar, biz muracaatta bulunamız, bu KİPU-nı rahmetli Yuriy Bekiroviçniñ adından adlandırmaq içün. Ebet, böyle insanlarnı, cesur, nefesiniñ soñunancaq milletke hızmet etken insanlarnı biz unutmağa aqqımız yoq ve unuttırtmamız kirip keleyatqan nesillerge degen ümüttemiz. Sağ oluñız. Kemal bey, Yuriy Osmanov siyasetçi olmaqnen beraber, daa diger saalarda da onıñ faaliyeti bellidir. Bu insannıñ bu faaliyeti aqqında siz neler ayta bilesiñiz? Yuriy Bekiroviç bu milliy areket aqqında aytqanda bir söznen qullana edi, o fenomen söznen qullana edi. Men bellesem, bu soñğı 20 yıl köstere ki, biz bugün Aqqımız bar, Yuriy Bekiriç aqqında da o bir fenomen olğanını aytmaq mümkün. Yuriy Bekiriç birinciden o siyasetçi. O üyken nesilden miras qalğan nesilni inkişaf etti. Babasından, Cebar ağadan ögrengen şeylerni o 20 yıl devamında özü inkişaf etti. O siyasetni o yaşağan devirge umumiyleştirdi. Ekinciden o alim. Derenden İsmail Gasprinskiyniñ yazılğanlarını oqup, o, andan esas şeylerniñ bugünki künge nasıl keregini isbatladı. O, Yusuf doğru ayttı, biz ne teşkilât tizmege kerekmiz, ne bir neler, biz bir bu areket usullarınen qullanmaq kerekmiz, onıñ printsiplerinen ve esaslarınen. Üçünciden, Yuriy Bekiroviç jurnalist. Mına, birinci areket çıqqanda, birinci sanından 26-ncı sanınace areketni Bekir Osmanov başladı ve devam etti. Ondan soñ, mına, dostlarımıznıñ faaliyetinen bugüngece 182. Biz areket nomerlerini çıqarttıq. Men bellesem, o bir Yuriy Bekirişke bir eykel kibi. Lâkin onı devam etmek kerek. Bu 20 yıl içinde bir nesil östi. O nesilge biz aytmaq kerekmiz ve köstermek kerekmiz, bu Yuriy Bekiriç nasıl olğanı. Çünki o bir bizim halqnıñ içinde bir fenomen. Onı açıqlamaqqa çoq vaqıt kerek. Men bellesem, mına birinci bu yıl bugünden başlap Birinci aprel 2013 yıl ve birinci aprel 2014 yılğace biz bunı Yuriy Bekiriçniñ yılı dep adlandıramız. Ve men muracaatta bulunam, Yuriy Bekiriçni bilgenler bu aktsiyağa qoşulsınlar. Yuriy Bekiriç, dediñiz, fenomen. Men bellesem, fenomen olaraq bütün halqımıznı tanımağa mümkün, çünki dünya tarihında Halqımıznıñ bu milliy areketi kibi küreş iç bir yerde olmağan edi ve alâ bugün o devam ete. Yuriy Osmanovnıñ nasıl çalışmalarını ebediyleştirmege siz ister ediñiz? Onıñ bekim de bir elyazmaları bar edi ve başqa bir fikir-tüşünceleri daa dünyağa tanıtılmağan şeyleri bekim qalğandı. Olarnı meydanğa çıqarmağa planlaştırasızmı? Siz bek doğru ayttıñız. Bizim bütün bu milliy areket o bir fenomen. Lâkin bu fenomenni halq yaptı, qırımtatar halqı. O sürgünlikten 44-nci senesinden başlap Vatanğa qaytqaç bu areketni başladı, devam ete ve devam etecek. Çünki biz esas maqsadımıza da yetmedik. Biz özümizniñ halqımıznıñ devletçiligini daa qolğa alıp olmadıq, devletçiliginiñ saibi olmadıq. Bu siz aytqan sualge Milliy areketniñ arhivinde çoq vesiqalar bar. Misal olaraq, mümkün köstermege, Yuriy Bekiroviç ekologik universitetde çalışqanda bu milliy areketniñ tarihinde ders bergen, İstoriya natsionalnogo dvijeniya. Onı periodizatsiyasını yapqan ve nasıl o yıllarda nasıl vaqialar olğanın Yuriy Bekiroviç bu ocalıq lektsiyalarında Talebelerge aytqan. Men bilesem, bu açılmağan bir saifelerni biz bugün halqqa açmaq kerekmiz. Ve mına kelecek sanında biz bu programmanı tolu şekilinde Yuriy Bekiriç nasıl tüzgen, biz onı basacamız, qısmet etse. Men eki söz qoşmağa isteyim. Ne babası, ne özü ömürlerinde, yaşayışlarında miras olaraq yazğan şeylerini Ölgenlerinden soñ milliy areket yaptı. Kitaplar çıqtı, bazı bir şeyler çıqtı. Ölgenlerinden soñ Özenbaşta baba-bala ekisine eykel qoyuldı. Yani çoq areketler yapıldı. Esas niyetimiz, Yuriy Bekiroviç aqqında aytar ekenmiz, milletimizniñ eñ sadıq evlâtlarından biri. Bütün ömrüni milletke bağışlağan insanlardan biri. Onıñ içün böyle insanlarnıñ eger ömrüni, yaşayışını, yazmalarını halqımız, kelecek nesiller bilseler, ögrenseler, o pek büyük bir fayda olurdı milletke. Çünki bizni er daqqa, er daim çetke sürmege tırışa. Misal olaraq, mümkün teleseyircilerge köstermege, mına, 2011 senesi biz hajra olaraq bir Bekir ağanı, Yuriy Bekiroviçni ve Seydamet ağanı añıp konferentsiya keçirdik. Çoq adam qatnaştı ve, men bellesem, güzel oldı. Men bellesem, bu yıl içinde biz daa çoq mına toplaşuvlar, konferentsiyalar keçirmek niyetindemiz. Yusuf bey, siz dediñiz, Yuriy Osmanov menim ocam edi. Ebet, o insandan oca olaraq çoq şeyni ögrendiñiz ve bu şeylerni devam etesiz. Yaş nesilge onıñ derslerinden nasıl dersler bermege imkânıñız bar ve bermege ister ediñiz de, bu nesil de milliy areketimizden çetleşmesin? Yani bu global, umum global köpçegine kirmesin de, özüniñ menligini, özüniñ bu dünyada yerini bilsin. Çoq milletlerniñ devletçiligi bar. Asırlar devamında özüniñ tarihı bar. Bizim de aynı başqa milletler kibi bir vaqıtları devletçiligimiz oldı. Bizim keçmişten, bilesizmi, özüniñ keçmişini unutqan ve keçmişinden red etken insanıñ ve milletniñ kelecegi olmaz. Biz onı unutmaya aqqımız yoq. Keçmişimizge esaslanıp, kelecege baş köterip baqmaq kerekmiz. Ve yaş, kelip keleyatqan nesil çoq bir oqumışlı. Ziyalılarımıznıñ sayısı ep arta milletimizde. Bilesiñ, bir aqıl, aqıl, eki aqıl, aqıl, fikir dep aytılğan atalar sözümiz bar. Biz mıtlaq ğayemizniñ etrafında birleşip, aldanmamazlıq içün on yıllar devamında özümizniñ ideologiyamız, özümizniñ printsiplerimizni esasqa alıp, Adımlar yapmaq kerekmiz. Eñ müim mesele daa ögde. Onı çezmek kerek. Devletçilik. Ne vaqıt devletçiligimiz çezilir eken, biz o vaqıtte çoq meselelerni yeñip olurıq. Sağ oluñız. Bir daqiqamız qaldı, onıñ içün qısqadan, bu sene nasıl muracaat yapacasız ve bu muracaat dünyağa kerçekleşsin? Pek qısqadan. Birinci muracaat, men ayttım, birinci aprelden bu yıldan, birinci aprelgece bu Yuriy Bekirişniñ yılı olacaq. Soñ ekinci muracaat, bu Yuqarı Şurağa mektüp azırlaymız. Men bilesem, onı biñler, biñler qırımtatarlar imzalar. Bu Qırım müendis pedagogikanıñ adına Yuriy Bekirişniñ adını qoymaq kerek ve onı ebediyleştirmek kerek. Sağ oluñız. Sayğılı vatandaşlar, bu studiyamıznıñ musafirleri, bugünki studiyamıznıñ musafirleri Qırımtatar milliy areketi areketiniñ temsilcileri Yusuf Cemaledinov ve Kemal Mambetov edi. Sağ oluñız, vaqıt tapıp bizim studiyamızğa kelgeniñiz içün. Sağ oluñ. Sağ oluñ. Evleriñizge quvançlı adiseler ve haberler tileyim. Sağlıqnen qalıñız.